When sir, actually day 4 tatanta kick off idi Monday kat tatanga aldaw ado dagiti programs nga implement tayo nga innovation tayo iti Brigada Eskwela. Kas pagaligan dito health and wellness program iti key initiatives ti SDOIN kadijay program mi nga Inherit Ed Kentor Ed. So kapartner mi tata ti Philippine National Red Cross nga mang-implement dito sa health and wellness. Mamati kami nasalun at dagiti ubing tayo, dagiti learners tayo kat agbalin nga naanayas to matlaan ti panagbasa da nga mangrugi inton Lones sir. Aside ka dijay, adamat ti free nga haircut tayo ta syempre kas damdamo ti klase nasaya at no well-groomed dagiti ubing tayo nang nangro na dagiti lalaki amo tayo nga summer itata kalkalpas onay ti summer kun natigit di so nga adda dagiti gundaway nga handa nakapapukis adda dagiti burangan ket gundawayan tayo dating opportunidad tapnon maikan tayo iti serbisyo nga free haircut para kadagiti agad adult tayo dito sa Sarat National High School. So manot expectaran tayo nga bilang dagiti mga beneficiaries. No umayda dagiti lalaki sir nga expectaran tayo nga medyo atidog ti buok na ket more or less mga 200 nga tanong pa sir ngam dependent no makaya dayjay service provider tayo nga maakomodar amin kadakwada. Anyway, nakisarita kami nga no man saan mabaling nga i-extendan to or umay danto ti sabali nga aldaw na pa sir. Anong oras ay pagpatinggaan dati nga service? Agmalmalem actually sir iti in bagami kanyada nga panagyanda dito iso nga expected hanggang 5 o'clock na pa sir dito nga service. Agpadpada dito health caravan kadijay free haircut sir. Malaksit ka dito isa subyenta naging imo na nga aldaw ti brigada kumusta man sir iti panakay siyang ka ti brigada eskwela sa naanayas actually Sir Jay ti panag-implement tayo dito yung Brigada Eskwela nang rugi ti kick off na iti Monday. Dapat i-blessing tayo manipod kay ni Municipal Mayor ni Honorable Conrad Medrano di Municipal Mayor tayo dito Sarat. May iso na may nangita dito inspiring message na kadagiti amin ni stakeholders tayo nga may nakitabuno iti first day ti Brigada Eskwela iti kick off na. Second day adulat ti parents kan learners tayo kan dagiti barangay officials nga may tangay idi campaign before dati napasamak na brigada dati implementation na dati campaign nga naramid mi ti aglawlaw dagiti barangay tayo nga paggapuan dagiti agad adult tayo so napangkabi nagibaga idikwa no kaano dati schedule da nga umay kat pagyamanan kadakwada ta very supportive da kadagi jeng schedule da sir. Malaksid kadagita nagadumot ng dagiti NGOs tayo private sectors kan daduma pa yung stakeholders kaya may nagipipan kadagiti donasyon kas pagarigan ti Chowking Jailawag may da nagipan iti pinta dagiti cleaning materials nga nakadado kasi sir. So adon digiti may malaksid kadagita pati pa alumni may damoten sir kadagiti daddo mga municipal officials tayo may damoten ng ti donasyon da. So makita nagpintas ti suporta ti stakeholders tayo dito Sarat National High School para iti implementasyon dito Brigada Eskwela. Sir, doon bigat maudi ni aldaw di ba na kasi ang katibrigada. So ana dagiti kumbaga maudi laingan nga isaganan tayo iti pag-adalan tayo. Basit laingan Sir Jay, dito lang final touch siguro ang focus danton ti classroom. Although itatay so much kan ti focus ti daddo makadagiti teachers kan dagiti parents kay may nagipagbrigada classroom. So final touch tulangan Sir Jay ti mapasama kadagita kan syempre dato matedi culmination activity nang mapasamak into no bigat sir. Gapo ka dagito sir makuna tayo nga nakasagana tayo para iti academic year 2026-2027. When Sir Jay, ready ti Sarat National High School para iti open yung classes nga mangrugi into no Monday, June 8, sir. Okay, lastly sir, dati kaya tayo nga pagyamanan, kaya ito'y brigada eskwela tayo. So, kas administrator iti Sarat National High School, kaya't ko tiyagyaman, kadagiti amin ni stakeholders tayo, agpadpada internal kan external, gapo iti suporta ngayon paayo, bayat ti panakaisayang kat iti Brigada Eskwela dito pagadalan tayo nga Sarat National High School. Kat sapay tagtultuloy, anyway, hanla mo tatanga week ti panakaisayang kat iti Brigada Eskwela, tultuloy mo lata iti inaldaw-aldaw kabayatan ti dating school year 2026-2027 iti brigada. So nga mangnamnama kami nga di suporta nga impayo tatta nga lawas nga
panaka-implementar ti Brigada Eskwela, katagtultuloy ti suporta ta throughout the school year. So again, pagyamanan kada kayo, moms and sirs, ti nagado nga support tayo.